Andy, ar chaill Facebook do chuid sonraí nuair a rinneadh ionsaí orthu? Inis domh faoi seo. Tá suíomh idirlín speisialta maith curtha ar fáil darb ainm haveibeenpwned stad com agus go bunúsach an rud atá ann ná go raibh ionsaí déanta ar Facebook in 2019 agus gur ghoid pé duine a rinne na ionsaí seo os cionn 500 milliún uimhreacha fóin, so 533 milliún uimhreacha fóin in 107 tír agus chomh maith leis sin an-chuid seoltaí ríomhphoist chomh maith agus go bunúsach Má tá duine in amhras, b'fhéidir, an raibh a chuid sonraí goidte san ionsaí seo, is féidir leo imeacht isteach, an uimhir fóin leis an cód tíre leis agus ansin oibriú amach go bunúsach an raibh a chuid sonraí san ionsaí seo agus is dócha. Thosaigh Facebook ag cruinniú na huimhreacha fóin seo sa bhliain 2011 mar gheall ar an cineál two-factor authentication atá acu agus ó shin tá siad ag cruinniú leo agus tá Oifig an Choimisinéara Cosanta Sonraí ag obair ar seo lena dheimhniú go mbaineann na huimhreacha ar fad leis an ionsaí amháin seo. So tá an-chuid cumhacht ag an oifig seo sa tír seo faoi láthair mar go bhfuil Facebook ag feidhmiú sa tír seo agus go bhfuil ceannáras na hEorpa acu sa tír seo faoi láthair. Ach ardaíonn sé an cheist, abair go dtagann an suíomh seo ar ais agus go ndeireann sé leat go raibh do chuid sonraí goidte san ionsaí seo, céard gur féidir a dhéanamh? Fíorbheagán. Má tá uimhir fóin agat, is beag seans go bhfuil tú ag iarraidh é a chailleadh nó é a athrú. Nó tá sé agat le blianta fada. Go cinnte, agus tá daoine ansin agus b'fhéidir go bhfuil an uimhir fóin acu le 20 bliain anuas, so níl siad ag iarraidh sin a chailleadh ar chor ar bith. Agus an chomhairle is fearr gur féidir a chur ar na daoine sin ná a bheith an-chriticiúil faoi na rudaí a thaganns isteach. So, abair go bhfaigheann tú teachtaireacht téacs nó fógra nó b'fhéidir rud a amharcann an-phroifisiúnta ach, B'fhéidir nach ionann sin is a rá go bhfuil sé proifisiúnta nó gairmiúil agus a chinntiú nach bhfuil tú ag cliceáil ar nascanna a thaganns isteach ar teachtaireachtaí téacs agus rudaí den chineál sin.